Puji ni Tuhan, nanolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus, tapasada roh hadop pikirata, lahu manangin hata ni Tuhan martangnya kita. Dame ni dibatana sumurung sian saluhukna roha, ima mangaramoti ate-ate roh hadop pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Dihita salukna kadamang dok dainang hata ni debata, nasar tu hita dia pala partikenon dia nek mai sian barita naulinan di surat di si Markus bidu 10 tolu mamuka mesian ayat 24 masuk mesa tuai 37 rak majahita odo hata di Tuhan. Alai dia ka ari dung salpu haporsun odeng makulum mata niari jaladang marsinodang bebulani mardabua maaka bitang selangiti jala humutal maaka hagogoon ni parlangitan. Jadi idaw nasida ma anak ni jolmai ro marhiti-hiti ubud matat hagogoon do hasangapan godak. Las disima suruan na akka pardi surgo papungon akka na pinilit nai sendesa na walwi sian suhi ni tano sa rodi suhi ni langit. Alesen hau araima guronotok kamu tudosanna. Yadung martuna si pusuna jala rukar bulungna. Botomuna ma nang jonok partaonan ias. Suang le songoni jupai didahamu masa akaodeng. Botomuna ma nang jonok haso songgopna. Hitu tudo hatakot tuhamu. Na sotupa salpu bangsoon sojolo songgop sa sudinay salpu pesugut langit do tanoon anggo akka hataki dang na olo salpu alay anggo arina do sa diharina dang adong na botosa nang suru-suruan na di banua gijang nang anakipe daholan amay tagam mahamu dungo mahamu edang diboto hamu manang sadihari tikinay. Upamana songon hala na marhuta sada na manadiko jabuna. Disagio dowaso tuaka na posona. Tuganup siulaon nabi. Jala si jaga pitui didokot marjaga. Atong dungo mahamu. Edang diboto hamu manang sadihari ro tuan na puna bagasi. Manang di bot niari. Manang dina tonga borngin, manang dina martahua manuk, manang ditorang niari. Setung jupang sahamu modom dinaroi ibana topu. Atu saluhna hamudo hatakon dungoma hamu ido sahatna. Dihita saluhna kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Molo nunga dapot bulan 12 tabereng dong di piga-piga provinsi di Indonesia isarana songo di Jakarta di Sumatera pe di Medan nunga songo ni sudina akka gorong-gorong di paias puasa asa moloro udan dan terjadi banjir. Dungodo akka pamarita mamereng keadaan alam. Nah, diha Kristinot tapi songonido. Molo nunga dapat bulan 12 di minggu-minggu apen ragam do akka persiapan natapatupa. Manomu haroro di Yesus. Alia ke persiapan taringot tu Natal dang marhadomu jejet tami parwahon tu haroro di Yesus na padua halion. Alai holan marniko hari hatu tubuni Yesus sabindo. Bahkan sering sekali penyambutan tentang kedatangan Yesus yang pertama kelahirannya membuat orang atau orang Kristen
melupakan makna yang sesungguhnya atau melupakan persiapan diri yang sesungguhnya tentang kedatangan Yesus yang kedua kali. Nah, dihita saluhna kadamang dok daina. Dihatan Tuhan nasa tuhita dia pala partikyanon. Takasdo di pasah ima Tuhan Yesus tuak kasih siana. Suang songoni tuak kana torop. Taringot haroroni ibana na paduhalion. Ditugyon ibana, dipaingot ibana. Asa sudina akajol mana porsiay dungo. Dungo na marlapatan. Asa sudina akajol mana porsiay para dehodirina. Moloro ima Tuhan Yesus na paduhalion. Haroro naida da mabain nasida taruhum. Alai mabain akajol mana porsiay. Tetap madapot hangulun na sudah. Dihita saluk na kadamang dok daina. Di bagasan hata ni Tuhanon. So nami dok na kaningan. Sering sekali kita mengabaikan tentang kedatangan Yesus yang kedua kali. Terlena do pehita ala niaka portibion. Terlena do pehita ala niaka hagiu niaka perdagingon. Bahkan kita terlena oleh karena perayaan-perayaan Natal. Kita berpikir ketika kita sudah melakukan perayaan Natal yang luar biasa dengan segala pernak-perniknya, maka membuat Allah bersukacita. Tapi pembaharuan di dalam kehidupan kita tidak demikian. Maka yang pertama, na perjolo sehali naneng dohono ni hatani di batatu kita. Sude nang jelmana porsia ikut dungo manomu-nomu haroroni Yesus na paduhalion. Tarajumi mamanginang. Ditiki sonari do para do tadirita manomu-nomu haroroni Tuhan. Aleni ko dungo hita. Nomor 8 ikonima taulaun akan adenggan. Ikonima maripola ngulutta. Ikon patudun akan horong niroa kita. Maka ketika kita memperingati Natal, ada dua hal yang harus kita pahami di sana. Pertama, kita bersuka cita karena Kristus telah lahir. Yang kedua, di sana kita menunjukkan kasih yang sesungguhnya, kepedulian yang sesungguhnya. Dengan kasih di dalam kepedulian itu, di samatarida dungo haporsiota manomu-nomu haroni Yesus na paduhalion. Na padua udah mangdainang ninolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Takas do hata di Tuhanon. Dang adong uboto sa di hari Tuhan ido. Ro manangima suruh-suruan na di banua gijang. Manang anaki holang amai do. Maka ini merupakan membuat orang banyak terlena. Wasami do kosongonia manginang. Sedangkan pai mau nong pasti pero gudang do hitala bata sonar jam karet. Nong pasti ro. Wasami do kosongoni jam karet. Isarana neng Roma presiden manang nunga didokon jam nason masuk nama kapar minggu do karena asik. Manang neng Roma ka orang-orang penting. Jejak do hitai ma jam karet. Itu yang sudah pasti manginang. Nang pastiro yang sudah terjadwal. Yang sudah dipikskan. Di situ aja kita banyak tidak berdang berjaga-jaga manginang dang dungo. Lebah justru. Apalagi mah pai mahon naso pasti. Nomor 8 yang pasti dikina. Pasti udah kita tanggung ngomongin. Alai marhiti-hiti hatan itu hanon. Nang dipaingot tu hita ganuk marsada-sada. Ikot totok kita dungo paimaon ibana. Sadi hari petik kinaro. Manang bok niari, manang martahua manuk, manang ima robot ari. Nah pasti dia akan datang. Tetapi yang terpenting sebenarnya bukan kapan dia akan datang,
Tapi kehidupan kita mempersiapkan diri menyambut kedatangannya Ido. Narumiko amangina. Istilahna bumi tabai no tudus-tudus na songoni mahita la batak tradisi ta. Nama besongot-songgot. Songgot-songgot tu peparanna. Tu sada keluarga Ido biasana. Tu sada keluarga na dibaga sedang marianakon. Manang tu akan namar sakit. Dang di paboto tu namar sakit do imatu na sonadong enak konon. Neng roy mapamilina. Manang natoras na manang hula-hula na manang diape. Nah, ditikiro na sida mabuana kasipahano na tabu. Tarsonggo ma namar sakit manang imana sona ado anak konon. Ali di bagas na tarsonggo ton adong pakirimon. Naso marianakon asator marianakon. Na marsai asator malu. Nah, ketika mereka terkejut, mereka tidak akan membuat hati mereka gusar. Tetapi justru mereka semakin hot haporsyona. Kenapa bisa demikian? Bahasa busong ini. Alana naro ditadda nama jakono. Na di jakono pe ditadda naro. Karena apa? Karena mereka berpamili. Karena ada ikatan yang tidak terpisahkan dari mereka. Maka di dalam keterkejutan ada pengenalan yang baik. Jala Ido sasitong na bui matabat tudus-tudus tu hapor serta manomu-nomu haroron itu kan dapat dua halion. Ketika kita bersatu dengan Allah, ketika kita mengenal Kristus dan Kristus benar-benar mengenal kita, maka kapanpun dia datang sadi hari peibanaro dan persoalan. Alana nungahu parade diri kumajakot ibana. Alana nungahu tadda ibana. Alana ibana pibana daw. Maka yang terpenting sekarang ini Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Tatada takas Yesusi jala di bagasan panadauni tapatudun akka holong niroka. Jala molorope ibana dang persoalan bedi hita. Nungarade hita majakon harorona. Amin martanya kita. Moliate hupasa roanami tuho Tuhan. Di palaso hami taruli marhiti-hiti hatam. Ajari hami Tuhan asa totong lamana daho di bagasa ngolu nami. Jala molotung roho Tuhan manopot tami. Di bagasa las ni roha maho manopot tami. Jala hami di bagasa las ni roha majakoko. Moliate madiho Tuhan. Di bagasa Yesus Kristus martaya kami. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasuk-masuk.